Asakte kavli achumna peni atoshi aktsülotsa paghi pitsüni. Ato kilonser Narendra Modi no aphughuno qoye akikili süghi keu likhi kumono akikili laghilo saphelu kepu ani ipi. Kedak kukuphu M Venkaiah Naidu no New National Education Policy ye alaghi achipiu küdau aniepa kivi lusulu akeu tsa pitsü. Eno National Testing Agency ye 2022 mpeu JEE thekuju sükeu visa vili pekiphe shiluvea. Ishi sakte küpasüghi pitsüni. Ato kilonser Narendra Modi no pikeu no aphughuno qono aphu vecheo no akikili süghi lukeu likhi kumono akikili laghilo saphelu kepu shiakeu pephe piye luvai ipi pano pikeu no Digital India Mission vecheo no timi kutomo no aphughuno loye akikili shilunike kushoktsüpu ipi chekeu lo khokchile kivi tsüluvai ipi. Ato kilonser ye video conference aghungu kukulo lono ighina Gujarat Surat lo küsüghü pimhemo keu luche küpüghü shikeu lo pitsükeu no India ye inahu no mu alukichi eno meshomeghi shou pükhu xüighi ipi. Ninguno küsüghü jeli pimhemo no luche luhu shilukeu lo ayeghi süsho tsülakeu tsa pitsü. India ghoshika ithulukeu ampe 65 kupulukeu lo akimji kutomo sasü chekeu lo akikili kutomo shilo akeu tsa pitsü. Azadi Ka Amrit Mahotsav küpüghü shou aghakhu tukupu kümla shi akeu lo xükami qono pükapütsa kutpo kivi tsü akeu vecheo no tuku alau shilo akeu tsa pitsülu. Modi no aluchemiqo eno aphughuno lo sakphemiqo no kükha kutpo no küsüghü pimhemo keu luche shilo akeu lo toshe pesü tsülu. Aküpüghü lo aluchemi aphu kütüta lo igheno aküpüghü lo sülu. Kedak kukuphu M Venkaiah Naidu no aghakhu lo akighithi kütsü püghü kucho kithe New National Education Policy ye ighono anepa kivi lono cheni, tighenguno kümtsü no agigi hu lono hipau nepa papesulu kepoi ipi. Tuplani tsalani Naidu no Bengaluru lo Mount Carmel College lo ampe 65 pine akeu lo pano pitsükeu no NEP püghü kucho lo azatsa akhoto shi pimheni keu ani eno yekala akhou qoye pütüta azatsa uno shikau no mlalei vethalu kepu ani ipi. Pano kiphimqo pelo shilu kivi thaqlo atsa jeli kutomo shikalu penike hakto tsülu. Naidu no totimi kighithi tsalo, timi saje akhelo 50 ye totimi ke tighenguno, totimi ghi kiptimi sasü aphiphi shi achipiu tsü eno aa tsümaye sakeu tsa pitsü. Yepekaghi alau totimi kighithi küdau saphu tsümasa akeu ghi pesü pitsülu. Eno apo ashu ghulo kilo nomu totimi akighithi tsü ighi keu tsa pesü küsaje tsülu. Kedak kukuphu ye yepeka no lhothemiqo ghenguno qokiphe jeli küpüghü tsa akeu ye aghakhu shikhe kumto akeu kimiji ke ipi. National Testing Agency, NTA ye 2022 mpeu JEE Main Exam sükeu visa vili pephevetsü. Visa vili ye hiye mu website jeemain.nta.nic.in lono julnani. Kiphimiqo no NTA ye B.Arch, B.Planning, BE eno B.Tech kiphimiqo no akumcho shikeu kikimelo no atüghüshi tipaqo wu answer key pepheve eno titikhau no visa vili pephelunike ipi pitsani. Kiphimi kükha kelo lakh 7 shono JEE session lakhi amha khelo sülukeu pithi tsülu. Home Kilonser Amit Shah no India ye aghakhu aqo kupulo shikhe pukukeu kimiji jelilo saje 900 shilakeu tsa pitsülu. Shah ye ashighiu Northern Zonal Council küküptsa Jaipur lo küptsa keu lono pitsükeu no aghakhu lo sakiphemi kümtsü no alomsü kükha nguno thuku kumtoshul nani ke ipi eno Zonal Council qolo aküküpüna jeli saje akhelo 65 shou ampe 3 dolono aqo kuplo lono xaküta shilo akeu lo alokivi tsa pesü pitsülu. Xaküta jeli shilukeqo forensic saghakhu aqo kuplo shikhe pukukeu kimiji jeli lo saje akhe 90 shilo akeu tsa pitsülu. Shiaye ashighiu Northern Zonal Council küküpütsa Jaipur lo küpütsa keu lono pitsükeu no, aghakhu lo sakiphemi kümtsü no alomsü kükha nguno thuku kumtoshul nani ke ipi eno Zonal Council qolo aküküpüna jeli saje akhelo 65 shou ampe 3 dolono aqo kuplo lono xaküta shilo akeu lo alokivi tsa pesü pitsülu. Xaküta jeli shilukeqo forensic sa 76 ye nilikhi nighakhu lono ithulukeu nhemgha no mlapani eno aghakhu küpüghülo akeu, alikhi asho pukhubeni eno nilikhi nighakhu lono mlapheni ipikeu küpüghü kimiji shikupulu ghi Indian Navy eno Cochin Shipyard Limited vecheono mlaphelo akeu tsa pitsani. Nongu no All India Radio Kohima lono asakithe pitsükeu chulani. Sri Lanka yepe kimije lo aghiu shi aküla mqo shiakeu ye kümtsü kükha no ayepenikeu All Party Interim Government lo pulo kükha luva. Hipau nepa ye ashigheni Sri Lanka kedak Gotabaya Rajapaksa no pa lakhi lo ngovenikeu kiye süvekethiu no lulo ani. Aküla mqo ye Rajapaksa no akiye süvekethiu aküpütsa shilu eno Sri Lanka ghakhu lo kini la amhekighi sholo akeu lo aghakhu sasü unike lokümsü küsajelu ipi. Sri Lanka wu ato kilonser Ranil Wickremesinghe ghi pa lakhi lono ngovenikeu pitsa ani. Tishi akelo India ye Sri Lanka no amhekighi sholo akeu lo US dollar 100 billion pesü akukphu tsüluva. Southern Angami Youth Org Wickremesinghe ghi pa lakhi lono ngovenikeu pitsa ani. Tishi akelo India ye Sri Lanka no amhekighi sholo akeu lo US dollar 100 billion pesü akukphu tsüluva. Southern Angami Youth Org Wickremesinghe ghi pa lakhi lono ngovenikeu pitsa ani. Tishi akelo India ye Sri Lanka no amhekighi sholo akeu lo US dollar 100 billion pesü akukphu tsüluva. Southern Angami Youth Org Wickremesinghe ghi pa lakhi lono ngovenikeu pitsa ani. Tishi akelo India ye Sri Lanka no amhekighi sholo akeu lo US dollar 100 billion pesü akukphu tsüluva. Southern Angami Youth Org tipau kikime lono India ye aghakhu lo amchi 75 lo Azadi Ka Amrit Mahotsav küpüghü qholono Chess Olympiad Torch Rally hipau shilani. Tennis ghili kikivelo 2022 Wimbledon London lono kivekeu lo Serbia mi Novak Djokovic no Australia mi Nick Kyrgios shou 4-6, 6-3, 6-4, 7-6 lono tokulu shiluva. Apunumpe 35 shiakeu Djokovic ye Roger Federer, Pete Sampras, Bjorn Borg shelo shighi abidiu shi asakho kamono 400 akukucho shi ithulukeu tokulu xülhelo ilova. Ishi sakithe kishakhaveghi aktsula tsa itaghi pidetsüni. Ato kilonser Narendra Modi no aphughuna qoye akikili sighi keu likhi kumono akikili laghilo saphelu kepu ani ipi. Kedak kukuphu M Venkaiah Naidu no New National Education Policy ye alaghi achipiu kudo anyepa kivi lusa keu tsa pitsü eno National Testing Agency ye 2022 mpeu JEE thekuju sükeu visa vili pephevetsa. Ishi sakithe hipado. Itehi ye nongu no sabak aqemi qo vecheono alokishele phekeu chulunani.